Nase echiiro ya Marigiti ekonyara koba kegotoka obogatagati bw'omochie obosongo. Esuguku ya kare na eya bono nebinto bibere bire tofauti. Esuguku ya kare, tanga amandasi maragoba twaroseti. Neba rero chire chitariki 25 chi'omotienyi o ikomi na kabere, ande mono Abakenya bakonyara koba bagochengera okoiborwa kwa Yeso Kristo. Abaonchoreria ase echiro eye iga nigo banyare koba bakoika ase ebiashara biabo buna enchera eyemo y'ogoteema koirigeria naboigo amo nabana babo. Mbuya omanyete toche etaoni iga twane nonya emerongo ebere, togore echabati korwa hoteli moino iga iga, na intwe toeteria buna esiguku lakini abana mbarenge bakorete ki? Bataranyora chabati eyio. Bagokwana amo nabariki amang'ana nigo banyare koba bakwerera obogima nigo bogendererete gokong'a, abwo ase banyare koba bakoboria eserikari enyare koba gekorigereria naboigo enyare koba kegokeania ebirengo bi'obogima ime y'ense ya Kenya. Obogima toroche ng'a bono iga bwatosinyire, korwa nagachete mambia, tindaoni nonye, bono nacha korwa nyomba ng'a tiga ng'oni nyore nonye emerongo ebere, nchiere nyomba, bono nimboiywe. Ebiasara biatokong'eire amaene, ntorochi kende, oroche macha korwa nyomba igaa esuguku togocha bosongo igo ntoroche kende. Gaki togoteba iga abarai aba twaete chikura gaki, na oyo Simba Arati, togocha gaki naintwe gwatorora, nkwana gocha igoro aa nonye rituko erimo orore ng'aki, ng'ai abang'ina aba bakooneri, intwe ntobwati nchera ende. Ebiasara biairanire inse, besa nchiyo, uchumi ere igoro. Twaragatia toche na rero toteme tore gose ntonyore kende toirere abana bono mogaso. Boigo ase ensemo yende nigo banyare koba bakoboria abasae ane mono ekegori gia Gen Z banyare koba bagwesokia ase obonge babwate chikura, na igo banyare koba bakoba magega ya Daktari Fred Okengo Matiang'i buna enchera eyemo yogocha gotoria ense ya Kenya. Inche ngosaba ng'a abagusii baito ase twameta, ase mometete gote nabakuria nere eyaito naende. Gaki toregererie omomura oito oyomo, Fred Matiang'i, nere togokwera nintwe. Osoro oso osoro ngotosareria are oborai bwaito, intwe tore ase matiang'i korwa bono mpaka omoerio. Chensi bwata chikura, morore matiang'i gaki momotiga. Ase ensemo ende nigo bamoakeire omogavana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simba arati ng'a mbuya mono ase egetambokero kiaye anyarete koba gakoimokia ane mono chingaki echiiro egati y'ensemo eyio yanyarete koba gekoyia ase ogoika aroro ase obwango naboigo kobakonya naboigo kobairaneria oboonchoreria bwabo. Naboigo nigo banyare koba bakorua okoboria gochia ase omogavana Anyare koba kagotaarera echiira eyio, inde anyare koba gakoigwa aria bakonyara koba bagwetera kera rituko chingaki bagenderete amo negasi yabo. Simba aye bono ekero gwachiete gokama, intwe bono ekero mogokama kai mokoira, ko ngwacha aa goiti market, gaki naintwe otoe nonya, gaki simba aa nagoso, simba gaki eye nagosorora ga, osore ere tintageti komorora, naende abwate chindaru chikobogete, ere emoumera aa. Naende ngwakire mbuya mono ekero emarket yaito ya rogoro yabere yanyarete koba ekoyia, omorai nkwabwa nkwabete omwango ase ogotoika ang'e na koirania abanto bao. Korende, echiro nere magega ekorokwa wet market, yaagachire ere enyia pi. Korwa yaagachwa ekaba enyia tikwana goetera aroro orora Abaoni bare aroro, mochando ki babwate, gose nkogania ki batagete? Boigo nigo banyare koba bakomochia omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto ase keria anyarete koba gakobariera chiira chingaki are konyara koba gakorigia ekerogo ekene ki'oborai bw'ense buna nigo arache konyara koba gagokonya mama mboga ase keria banyare koba bakoenekia goika bono iga tibararora bokonyi bonde bwensi korwa ase omorai oyio. Naete abang'ina epromise Kenya ng'a Na torigererie mama mboga, mama mboga eyio gwatotebetie ntwanya konyerora. Igo ndoche ng'a Kenya twasirire, twasirire, twakagete ng'a mbuya togokora, kumbe twasoire omorero gati, twasoire omorero gati. Uchumi yasarekire, buna yasarekire, Nyasae atokonye. Omonene bottom up. Lakini chingaki chi'omoraia oria omokoro, maene nkooni twarenge naende omoraia oyo omokoro abwate okoboko okuya. Tware kooni mpaka twagenda nyomba nonya na abagaka bancha. Bottom up eye bono ogoteba ng'a ng'a mama mboga na boda boda. Gaki tiga ndakoborie Ruto gaki omoraia one tari bobe. Bottom up eye bono. Etware koira amagoro igoro tororie omotunse, lakini bono inche ndoche ng'a bottom up eye yatosinyire. Twachire gokora ebiuni ya bosongo amaene twasinyirwe. Na mama mboga, mama mboga bono tanya gotorora nonye na erituko erimo, etokoigwa ng'a mama mboga nintwe twamoete chikura, lakini. Ginkoripoteria emesa y'amang'ana amayia korwa ase obogatagati bw'omochie obosongo, eriane nigo nkorokwa Hesbon Bosire.